Un lion à Londres par les élèves de CE2B. Le lion parisien s'ennuyait sur son socle depuis plus d'un siècle. Il rêvait d'aller voir ailleurs. Un jour, il reçut une lettre l'invitant à venir célébrer les 40 ans de l'école Prévert de Londres. The Parisian lion had been resting on his pedestal for over a century. He was dreaming of other places. One day he received an invitation from London to celebrate the 40th anniversary of the French school Jacques Prévert. Il prit place à bord d'une longue chenille jaune et grise qui l'emmena dans un interminable tunnel sous une montagne d'eau. He took his place in a long grey and yellow caterpillar that took him into a never-ending tunnel under a mountain of water. Il arriva à Londres, impatient de rencontrer les élèves, et il se mit en route pour l'école. He arrived in London looking forward to meeting the pupils and set off to the school. Il monta d'abord dans une gigantesque coccinelle. First, he stepped into a gigantic ladybird. Depuis l'une des fenêtres, il aperçut deux immenses bras qui s'ouvraient et qui se refermaient. From one of the windows, he noticed two giant arms which were opening and closing. En les traversant, il fut pris du mal des rivières en regardant toute cette eau qui se promenait sous lui. As he was crossing, he became river-sick by looking at all the water flowing underneath him. Ensuite, le lion entra dans un lac transparent, accroché à une roue géante. Quel vertige! Afterwards, the lion entered a transparent egg that was attached to a giant wheel. He felt dizzy. Ding dong, ding dong. Qui est ce personnage moustachu au chapeau pointu? Ding dong, ding dong. Who is this person with a moustache wearing a pointy hat? Il se retrouva sur une grande place où il rencontra ses 4 cousins anglais qui surveillaient un tronc de baobab. He found himself in a big square where he met his 4 English cousins who were staring at a weird tree trunk. Le lion reprit sa longue marche et se retrouva soudain devant un énorme cornichon éblouissant de soleil. Il ne put résister à l'envie de l'escalader. The lion kept on walking and suddenly he found himself in front of an enormous gherkin lit up by the sun. He couldn't resist climbing it.
Un peu plus loin, le lion aperçut la pointe d'une gigantesque épée de verre qui traversait les nuages. Il en fut tout à fait épaté. A bit further on, the lion noticed the tip of a gigantic glass sword, which passed through the clouds. He was so amazed by it. Le lion arriva ensuite dans une gigantesque jungle de pierre, où il vit d'immenses créatures aux formes étranges qui le fixaient. Soudain, il eut envie de croquer dans l'un des os. Miam! Next, the lion arrived in a huge jungle of stones where he saw giant strange creatures who were staring at him. Suddenly, he felt like biting into one of the bones. Yummy! Dans un vaste jardin, il admira des roses aux longues tiges qui caressaient les poissons. In a vast garden, he admired long-stemmed pink roses who were caressing the fish. Les pas le menèrent ensuite au pied d'une grande maison blanche. De grandes tomates rouges portant de longs chapeaux poilus semblaient garder la porte. Il décida d'y entrer. His steps led him to the foot of a big white house. The big red tomatoes, wearing big hairy black hats, seemed to be guarding the house. He decided to go inside. Il se perdit alors dans un dédale d'un somptueux labyrinthe. Heureusement, une dame très élégante et très polie l'y attendait pour boire le thé. Le pauvre lion avait tellement soif. He got lost in a sumptuous maze. Luckily, a very elegant and polite lady was waiting for him to have a cup of tea. The poor lion was so thirsty. Après cette halte bien méritée, le lion reprit son chemin et déboula sur une place remplie de lumière. Un petit ange ailé lui fit un clin d'œil amical. Le lion lui sourit de toutes ses dents. After this little break, he continued his journey and found himself in a square filled with lights. A little angel winked at him. The lion gave him a big smile. Quand il ressortit à l'air libre, il tomba nez à nez avec un magnifique gâteau lourd et doré. Des dames élégantes et parfumées en sortaient des sacs plein les bras. Quel joli défilé! When he got out into the fresh air, he bumped into a big, heavy golden cape. Elegant ladies were coming out with their arms full of bags. What a pretty sight! Plic-ploc, quelques gouttes commencèrent à tomber du ciel. Le lion dévala de longues marches et découvrit un long serpent aux grands yeux jaunes. Les gens n'avaient pas l'air effrayés. Le lion se dit qu'il devait être gentil. Plip-plop, he felt some raindrops falling from the sky. The lion climbed down the deep steps and discovered a long snake with big yellow eyes. The people didn't seem scared. The lion realized that they weren't afraid of it. Le lion, heureux mais épuisé par toutes ces aventures londoniennes, décida d'aller enfin retrouver les enfants qui l'attendaient à l'école pour la fête. I'd like to go to Jack Prévert School, please, dit-il au chauffeur du scarabée noir au bord duquel il avait pris place.
La bête fit clignoter ses yeux et décolla à toute vitesse. The lion, happy but exhausted by all these adventures, decided to finally meet the children who were waiting for him to celebrate at the school. He told the driver of the Black Beetle, "I'd like to go to Jack Pruitt's school, please." The beast blinked his eyes and took off at full speed. Après ce long voyage, le lion fut accueilli comme un roi dans la classe de CE2B. Pour fêter les 40 ans de l'école, les enfants avaient gonflé 1000 ballons, les confettis volaient, on mangeait des bonbons, des barbapapa. Le lion aida même les enfants à souffler les 40 bougies de l'énorme gâteau. Oh! Le lion rugit de bonheur. After this long journey, the lion was welcomed like a king by the children of the C2B. In order to celebrate the 40th anniversary of the school, they had blown up hundreds of balloons, confetti were flying, and everyone was eating sweets and candy floss. The lion even helped the children to blow the 40 candles of the enormous cake. Roar! The lion roared with happiness.